Shráig Fort Marnoog, tugach éon rón feinara go raibh gáige le cabhair. Is tócar go rón gulínacht inismeach nasan na tháinig se. Tá Amy agus a cóleací Hayley takeó ionad tarthála na rón a gúnta lech Ormáin. Créitúirín leochaileach a sean tain róin. Is minic áfach a caitear níos ar an dráigéad go háirí ní ag scríbe. The thug ionad tarthála na rón cabhair d'irid le chéad seacht rón sa bhliain feithe. Ach farír géir ní ragan gach aon ceannach a sláán. Tá sé anna beag, tá sé anna tannaí freisin, agus tá muid chun é thógáil inis beag an ionad. Ceapan tá sé seachtain, nuair bhíonn siad an níos seo, bhíonn siad a bhád níos smheabhar ná seo ach tá an leanúil seo anna beag. Tá lán trúliú san uisce I Bhaile Átha Cliath agus sin fáib anna mór duna rón. Cílann sé sin go bhfuil siad nabhainn fáitín níos mó, níl siad nabhainn ísc sláinte uile I mis an fargus, so orintid sin an fá a caithfidh muid iad a hábháil. Agus tá muid a géirí go bhfuil isig daoine gur caithfidh na leanúil seo an chéad 2 nó 3 seachtain de a héal ar an tráth. Tá a lán daoine ar an tráth inniu, agus ceapan daoine gur caithfidh siad uisce chun a bheith fantiú ach níl sin é le caithfidh siad 75 fangéid de a héal ar an talamh, so tá sé an tábhachtach chun a bheith isig daoine gur caithfidh siad tam I fannacht ar an tráth. Tá muid chun measanú dhéanamh air, agus sin é tá stiúla go bhfuil muid nabhainn é teachtar as chuig sláinte ach inis níl sé dhéanamh go maith.